Lache de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, wat oh wat belibbet er dizze kear? De moanne. Oh, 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 dit wol, oh, help, oh, oh. Wat joech dat juster in grutte konsternaasje, witst noch wol? Dat Bear Boeloe samar omheech sweefde fan 't bêd ôf de tsjustere nacht yn. En de gekheid waard noch grutter doe't er Janny de poes tsjinkaam. Mei wjukken en al. Miauw, ja, geweldich hear, dat fleanen. Altyd al sin oan hân moatst rekkenje. Miauw, dêrom mei ik sa graach in fûgeltsje, sjoch. Miauw, jaloersk, hè? Bear Boeloe hat lykwols hiele oare dingen oan 'e holle. Hy sweeft fierder Oh. en heger. Oh, oh. Oant. Hallo, dikke bear. Er by de moanne komt. Dêr ferslokt er him hast. Sa skrikt er. Oh, nee, wês mar net bang, hear. Ik hingje hjir allinne mar wat moai te wêzen, hè. Hoechst nergens oer yn te sitten, hear. Mar, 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 moanne, Sipke sei dat der, no ja, in mantsje op jo, no ja, op jo wenje soe. Brabbelt Bear Boeloe muoisum. In mantsje? Ach ja, dat tinke dy gekke ierdlingen altyd al, ja. De moanne laket no hiel hurd. Bear Boeloe fynt it mar wakker gesellich dat de moanne sa laitsje moat om syn grapkes. Ja, ja, ik tocht ek al dat soks net koe, mar ja, och, Sipke, hè? De iennichste dy't wolris op besite komt is Wikje. Wikje de heks. Ik sil har efkes fluitsje. En jet Bear Boeloe der erch yn hat, fluitet de moanne hiel lûd. Oh, hâld op, myn earen! Dêr is Wikje de heks al, op 'e biezem. Hoi, moanne. Frjemde gasten, sjoch ik wol. In ferdwaalde bear. Ja, hy woe witte oft der ek in mantsje op my wennet. It idee. Bring him mar wer op bêd. Wikje nimt Bear Boeloe no efter op 'e biezem en tegearre fleane se wer op hûs oan. En as Bear Boeloe wer op syn eigen lekkere bêd leit, seit er tsjin Gepke. No wit ik it, Gepke. Der wennet gjin mantsje op 'e moanne. Mar Wikje de heks giet der wol ris op besite. En foarearst lekker sliepe.